Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. А талун миян студияӧ локтіс вежа ай Николай. Видза олан, вежа ай. Чолаволӧм ставлы, дзоньвидзалун. Да. Ті миян студияӧ медводдзаысь на локтінныд веськыд эфир вылӧ, ыджыд эфир вылӧ. Да. Но «Юрган» вылын ті вӧлінныд нин. Вӧлі, а тайӧ, гашкӧ, первой опыт миян. Да. А миян ӧні мунӧ Ыджыдвидз, нёльӧд вежон нин мунӧ. И тайӧ вот, та кузя сёрнитыштам талун, сы вӧсна тіянӧс и корим. Тайӧ сэтшӧм, миян сэтшӧм нёль пост, да, вонас. Нёль пост. Но тайӧ медся ыджыдыс, медся стрӧг пост. Медся тӧдчанаыс. Тӧдчанаыс, да. И, гашкӧ, казьтыштам, мыйсянь, кор чужис тайӧ постыс, мый могысь. Но став тайӧ быттьӧ правилӧяссӧ вӧлі вынсьӧдӧма Витӧд Вселенскӧй собор вылын. Кыдзи пост, кымын пост, кыдзи колӧ видзавны. А дерт, медводдзасӧ тайӧ примерсӧ миянлы сетіс Спаситель Господи Иисус Христос. 40 лун, 40 вой видзаліс пустыняын. Ми, дерт, сідзик огӧ вермӧй, сійӧ, кыдз ми лыддям, эз сёй и эз ю нинӧм. Но сійӧ кыдзи Енлӧн выныс, сылы сӧмын сідзик отсаліс, а ми сэтшӧм. Сёйтӧг, дзик сёйтӧг да ютӧг оз вермы мортыс. Вынтӧм йӧз, да, миянлы, дерт, уна сэтшӧм позянлун эм. Ми сёям и юам, но мый миян сянь колӧ. Постыс сійӧ быттьӧ Енмыслы жертва. И миян сянь требуйтчӧ кутшӧмкӧ тоже жертва вӧчны. Но сёян вӧлӧгаӧн сійӧ, мый ми яй да йӧв огӧ сёйӧй, сійӧ джынйыс сӧмын. А миян сянь ещӧ колӧ, медым ми медводз каитчим, ставсӧ прӧститім, матыссаясӧс, ылыссаясӧс, сэсся бур вӧчим. Сэтшӧм ӧні позянлуныс зэв уна, миян кадыс сэтшӧм бур делаяс вӧчны. Ну и службаяс вылӧ волывлыны частӧджык. Миянлы вичкоыс петкӧдлӧ, мый колӧ кыдзкӧ, кыдзи ми прӧст олӧмнас олам. Сійӧс колӧ бӧквыж вештыны, сэтшӧм олӧмсӧ. Некутшӧм сериалъяс, некутшӧм развлечение, кыдз шуасны, да. А служба вылӧ частӧджык волывлыны, частӧджык дары примитны Господьсянь. Миян ведь унаӧн постсӧ тшӧкыда ӧткодялӧны кутшӧмкӧ диетакӧд, да? Медводз йӧзыс пыр казяласны, шуасны, вот колӧ чӧскыд сёянысь да мыйкӧ керны. А тайӧ постас ӧд видзсӧ кутӧмас тайӧ абу медшӧрыс. Ну, дерт, коді кӧсйӧ, вермас и кыдзи диета, зэв стрӧга поститчыны, мед лишнӧй килограммъяс шыбитны, да? Но сійӧ абу главнӧйыс. Главнӧйыс всё-таки сійӧ, медым мӧд миян вӧлі настроение. Настроениеыс вӧлі мед сэтшӧм коланлун Ен дорас матӧджык матыстчыны. А вот миян, ӧткодявны кӧ мирскӧй йӧзсӧ, да, шуам, сійӧ жӧ манакъясӧс, да, налӧн кыдзкӧ тайӧ видзас кутчысьӧмыс торъялӧ? Ну, налӧн стрӧгджык, наверно, налӧн стрӧгджык, дерт, медводдза, первой седмицаас найӧ оз сёйны пекничаӧдз, коді вермӧ. Коді, но висьысьяс сэні эмӧсь жӧ. Налы монастырас пуктӧны торйӧн картошка, картупель, да, огурчи, сола огурчи. Вот сы вылын и он кӧ вермы сэтшӧм стрӧга поститчыны, там верман сійӧ просто вӧлӧгасӧ сійӧ сёйыштны. Но медводз петкӧдлӧ, дерт, вичкоыс тайӧ стрӧглунсӧ, ставсӧ вичкоас сьӧдӧн, кутшӧмкӧ драпировкаяс, сьӧд ставыс, и батюшкаяслӧн пемыд, да, пачкӧмъяс. И службаясыс кузьджыкӧсь, уна поклон муӧдзыс. Медым мортыслы кыдзкӧ петкӧдлыны, мый тайӧ кадас колӧ кутшӧмкӧ ловад ревизия вӧчны. Ставсӧ гӧгӧрбок видзӧдлыны. Переосмыслитны, да, рочӧн шуны, да, вед. А ещӧ шуӧны, вот мый медся сьӧкыд пӧ медводдза неделяыс, кор тэ видзас пыран, и медся бӧръя неделяыс. Тайӧ тадзи абу? Но сэтчӧ миян 40 лун, да? А торйын Страстная седмица, квайт лун, зэв стрӧг. Первая неделяыс тоже стрӧг. Но и ӧні крестопоклоннӧй. Сідзжӧ лыддьыссьӧ, мый стрӧгджык колӧ. Сійӧн и крестсӧ петкӧдӧны вичко шӧрас, медым ми сійӧ казьтылім, кыдзи Енмыс страдайтіс ми понда. Миянлы бара, миянсянь требуйтчӧ медводдза делӧӧн жертвеннӧй радейтӧм матысса дорӧ. А постсӧ кутчысьны, вичсӧ позьӧ оз челядьлы, шуам, висьысьяслы, нӧбасьысь бабаяслы? Ме тӧда, мый тані налӧн кутшӧмкӧ личӧдъяс эмӧсь, позьӧ. Ну, сійӧ важся правилӧяс, мый нӧбасьысь нывбабалы оз позь, даже сідзик абу тшӧктӧмаӧсь, морт виӧм кодь пӧ сійӧ лоӧ. Оз позь нӧбасьысьлы. Челядьлы найӧ быдмӧны тшӧтш, налы позьӧ и йӧвтор, и чери сёйыштны. Но, дерт, ӧні то телевизор петкӧдлісны кутшӧмкӧ мыйкӧ вегетарианец, коді дзоля ичӧт кагасӧ мӧдӧма сідзик и кулӧма кагаыс, да. Вот миян вичкоас сэтшӧмыс абу. Челядь сійӧ быдмӧны на, востерӧсьджык, унджык котралӧны, да. Да, да, да. Гашкӧ, кыдзкӧ юмов бӧртыштны челядьлы. Да, позьӧ сійӧ. Юмовсӧ эськӧ позьӧ, но торйӧдны суббота, воскресенье, мед сӧмын. Мед сійӧ кыдзи праздник налы лоӧ, а оз быдлунъя вылӧ. Но и телевизор да компьютер, дерт, сійӧ колӧ ограничитны. Но найӧс сійӧ быдлун колӧ ограничитны, сӧмын. Ну да, сідз, да. Да, а шуам, постӧ мортыс кӧ эз вермы пырӧдчыны медводдза вежонсяньыс, а шуам, кӧсйис мӧдӧд, коймӧд вежонсяньыс, сідзсӧ позьӧ пырӧдчыны? Позьӧ, дерт. Овлӧ мукӧддырйиыс командировкаын мортыс, или висьмис мыйкӧ медводдза вежонъясӧ, да. Вот, а бӧрынджык позьӧ, дерт. Дугӧдчылыны позьӧ жӧ, артмӧ. Ну вот. Ну да, мыйкӧ кӧ нелючки лои, дзоньвидзалуныд, дерт, позьӧ дугӧдлыны. А позьӧ сідзи, но ме юася тіянлысь кыдзи морт, коді, гашкӧ, абу ёна тӧдса тайӧ став правилӧяснас да. Позьӧ, шуам, кык лун вежоннас поститчыны, вот тадзи, кор Ыджыд постыс мунӧ? Или... Но ми кык лунсӧ сійӧ, кор постыс абу, миян среда да пятница, сійӧ миян видзалан лунъяс. Средаас Иуда лёк вӧчис, а пятницаас Спаситель миян страдайтіс крест вылын. Бӧръя вежоныс ӧд медся стрӧг, да? Миян вот сійӧ бӧръя вежонас, тіян сэки кыдзи вичкоас уджыс мунас, службаяс мунӧны? Службаяс быд лун, быд лун литургия. И тӧкӧтьӧ послабление сӧмын четвергӧ, Ыджыд четвергас. Сэки ми казьтылам Тайнӧй вечеря. Кор Господь медводдзаысь сійӧ петкӧдліс ученикъясыслы, мый колӧ тайӧ няньсӧ да тайӧ юанторсӧ примитны миянлы, шуис: тайӧ пӧ менам яйӧй, а тайӧ менам вир. И вот ми сідзи и сійӧ примитам, эскам, мый тайӧ сылӧн сетӧм аслас вир-яйыс, коді страдайтіс крест вылын. А причащениеяс мунӧны жӧ пост дырйиыс? Причащайтанныд? Да, мунӧны. Но пост дырйиыс оз быд лун. Ёнджыкасӧ ми ӧд суббота да воскресенье, сэтшӧм службаыс овлӧ. А среда, пекнича овлӧ водзвыв вежӧдӧм дарнас, сійӧн причащайтчам. А соборование, да, мый тайӧ татшӧмыс и пост дырйи татшӧмсӧ вӧчӧны оз? Тайӧ жӧ зэв ыджыд. Сэтшӧм ыджыд тор. Вежа гижӧдас апостол Яковлӧн миянлы ыстӧмас гижӧма, мый кодкӧ кӧ висьмис, корӧй вичкоса пресвитерӧс, батюшкаӧс, миян ног. И мед сійӧ кевмысьыштас тэ модна, и молитваыс тэныд отсалас бурдӧдчыны. И мед грекъясыд тэнад мынісны, тэнӧ мавтасны выйын Господь нимын. Но сідзик, гашкӧ, ме эг стӧча висьтавы ни память серти. И Марклӧн Евангелиеын тшӧтш гижӧма, мый апостолъяс бурдӧдісны висьысьясӧс выйӧн мавтӧмӧн. Вот, и сійӧ важысянь сэтшӧм, сідзкӧ, эз найӧ сійӧс сӧмын заводитны, сэтшӧмсӧ применяйтны. А водзвыв, гашкӧ, вӧлі нин сэтшӧмыс, мый выйнас винаӧн вӧлі мавтӧны, мыйкӧ ори ли, сотыштіс ли, кутшӧмкӧ. Вот. И сэсся выйӧн небзьӧдӧны. Медводдзас, мед заразаыс некутшӧм эз вӧв, сэсся выйӧн. И вот тайӧс апостолъяс пуктісны, мый тайӧ лоас таинство сэтшӧм, бурдӧдчан таинство. И Ыджыдвидз дырйиыс, дерт, оз ставӧн висьны, кодъяс соборуйтчӧны. Локтӧны бур дзоньвидза йӧз. Здоровье, да, йӧз. Но главнӧйыс мый сійӧ, медводз сійӧ грекъясыд мунӧ. Ми став грекъяссӧ огӧ вермӧй век сійӧ помнитны. И унатор вунӧдам, унатор огӧ тӧдӧй, мый тайӧ грек вӧчим. Вот, и сійӧ вот тӧдтӧм миян да вунӧдӧм грекъясыс, сійӧ ставыс мунӧ. А грексьыс тэ он кӧ сыысь кайӧдчы, он кӧ кыдзкӧ сыысь мынтӧдчы, сэсся кутшӧмкӧ локтӧ, тэныд всё равно мыйкӧ вӧтӧдас лёктор кутшӧмкӧ. Или висьӧм, ли мыйкӧ воштан, ли мый ли, сэтшӧм, но кутшӧмкӧ лёктор. Сідзкӧ, колӧ нӧшта на да исповедуйтчыны артмӧ, да? Колӧ ветлӧдлыны, висьтасьны. А кодӧс гректӧ помнитан, сыысь колӧ медводз кайӧдчыны сыысь, гӧгӧрвоны, мый тэ лёктор вӧчин. И сэсся вичкоын висьтасьны, батюшкаыс висьтасьӧм дырйиыс сійӧ лоӧ свидетель. А мортыс кӧ эз гӧгӧрво, мый мыйкӧ лёктор вӧчис, а просто кӧсйӧ висьтасьны, медым, ну, кокниджык аслыс лоис. Но кыдзи эз гӧгӧрво? Сійӧ гӧгӧрвоис. Сылы кӧ мыйкӧ сьӧкыд, сійӧ нин гӧгӧрвоис, мый лёктор вӧчис, да. Но ми сёрнитам водзӧ на Ыджыд пост йылысь, ӧні миян лоӧ неыджыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, и ми водзӧ сёрнитам Вежа Николайкӧд миян Ыджыд видз йылысь, Ыджыд пост йылысь. Вежай, вот благословениесӧ босьтны колӧ оз пост водзас мортыслы? Ме думысь, сійӧс оз ков вӧчны. Дерт, мукӧдыс матыстчӧны, босьтӧны благословение, но вичкоыс сідзик благословляйтӧ. Мый гижӧма нин, мый календарьясын гижӧма, и вичкоса службаясыс миянӧс готовитӧны, то Масленица миян, шуам, да? Йӧла вежон. Вот. Сійӧ масленицаыс нин миянӧс готовитӧ Ыджыд видз дорас. И сэні благословениеыс, служба вылын кӧ тэ вӧлін, Кӧдзыдысь служба вылын, сэні благословение тэ босьтін пост вылас. И нӧшта прощённое воскресенье, прӧща корам ӧта-мӧдлысь. И ми сійӧн нин асьнымӧс дасьтам нин, медым видзавны водзӧ. А кыдзкӧ водзвыв вот дасьтысьны ассьыд ловтӧ да, дасьтам быттьӧкӧ да, волам вичкоӧ. А кыдзкӧ туша-яйтӧ, кыдзкӧ, ну вот, телӧтӧ водзвыв колӧ жӧ дасьтыны тайӧ вот кузь? Ну, кузь пост кежлас. Ми яйысь ӧткажитчам то масленица, да, да? Да. Йыла вежон. Вот, но, дерт, овлӧ, мый унаджык блинъястӧ сёям. Сэсся дзонь пост ог и вермӧй кваснитчыны. Быдлаын колӧ, дерт, кутшӧмкӧ мера мед вӧлі. Медводз сійӧ масленицаыс, кыдзи шуӧны, кыдзи рочӧн кӧ сени, комиӧн кыдзи лоӧ сійӧ. Но пос водз, пос водз, да, пос водз, да. Пос водз. А постас нин пырам быттьӧ сійӧ керкаӧ нин. А тшӧкыда вот сэтшӧмтор кывлан, мый пост миян, да, ыджыд постыс видзис мунӧ тулысын, сэк кор водзын вӧлі йӧзыслӧн бырӧ яй, мӧсъяс сувтӧны, йӧл оз сетны, и тайӧ кутшӧмкӧ быттьӧкӧ, шуӧны, с практической стороны быттьӧкӧ тайӧ йӧзыс вӧлі вот артмӧ сідзи, мый и поститчӧны. Тайӧ тадзи абу, мый ті верман та вылӧ шуны, сы вӧсна мый сёрниясыс уна. Ну, быдсямаыс эм кутшӧмкӧ, да, кыдз шуас, подоплёка. Да, да, да. Но ёнджыкасӧ тайӧ, дерт, причинаыс вичкосӧ. Медым ыджыд лунсӧ, сэсся Пасхасӧ, медым ми сійӧс вочаалім кыдзи зэв ыджыд, ыджыд праздник. Да. Пасхасӧ ёна виччысян, да, вед? Да, Енлӧн ловзьӧм сійӧ медыджыд праздников праздник, да. А тшӧкыда тоже казялам, и сёрнитім ми та кузя эфир водзын ми асланым уджъёртъяскӧд, мый кор заводитчӧ ыджыд пост, и йӧзыс заводитӧны асьнысӧ мыйӧнкӧ, но, кутчысьны, да, йӧзыс быттьӧкӧ зыксьыны заводитӧны, сійӧ жӧ удж вылын зыкъяс, семья костын лёксьыны заводитӧны. Вот мыйла тайӧ артмӧ? Быттьӧкӧ вед думыштлыны кӧ, пост сійӧ сэтшӧм кад, кор колӧ овны лӧня, колӧ кыдзкӧ думайтны сӧмын мирскӧй олӧм йылысь, да, вед. А вот мыйла тадзи артмӧ эськӧ? Ну, ми эськӧ и радӧсь бы овны лӧня, да, дяволыс оз узь. И Спасительыс кӧ пустыняас, кыдзи сійӧ искушайтіс. И миянӧс искушайтас. Мыйла сійӧ миянлы мӧдас кольны миянӧс кыдзи шойччӧдны ассьыс. И мукӧд лунас сійӧ искушайта, та ыджыд видз дырйиыс медъёна. Да, колӧ кыдзкӧ кутчысьны, сы вылӧ миян сійӧ кыдзи та тренировка дзонь во кежлӧ. А мукӧд постъясыс сійӧ миян быттьӧкӧ ичӧтджыкӧсь, сэні позьӧджык унаӧн сійӧс оз кутчысьны, мукӧд постъясӧ артмӧ. Мукӧд постыс сійӧ быттьӧ боксянь кӧ оз и тыдав, мый ми пост кутшӧмкӧ мунӧ. Да, а вот ыджыд постыс та, ыджыд видзыс, сійӧ тыдалӧ. Ставыс вичкоӧ пыран, ставыс сьӧд, пемыд. А мукӧд постас и сэні и чери позьӧ сёйны, и, но, дерт, эм нӧшта Успенскӧй пост, сійӧ дженьыд. И сэки шоныд, август тӧлысьын, да, и позьӧ плодъяс сёйны, и матӧ позьӧ сёйны, ставыс эм. Сэтшӧмыс. Сэсся Рӧштвоса миян эм, да, пост? Рӧштвоса пост. Тшӧтш сійӧ, дерт, 40 лун тшӧтш. И тӧвнас сьӧкыдджык быттьӧ посттӧ кутны. Сійӧн Рӧштвоса постас черитӧ позьӧ сёйны. Да. Миянлы со юалӧмъяс локтӧны. Медводз лыддя Ирина Оплеснинасянь, рочӧн гижӧма. Правильно отец Николай сказал, всё нужно в меру. И мӧд сообщение сысянь жӧ. Ещё хорошие слова. Можно есть в пост, главное, не ешьте друг друга. Да, сідзик, сійӧ уна вежа бать шулісны сідзик. Да. Кыдзи нывбаба юалӧма: «Батюшка, мый позьӧ сёйны, да, сёй кӧть мый, сӧмын верӧстӧ эн сёй». Матыссаястӧ эн сёй, да, вот. Александр Чувьюров юасьӧ: позьӧ нуӧдны литургия коми кыв вылын вичкоын? Позьӧ, дерт. Позьӧ. Миян вуджӧдӧмъяс эм. Нуӧданныд он-ӧ? Но дзоньнасӧ ме ог, менам прихожанаыд абу ставӧн коми. Унаӧн оз гӧгӧрвоны. Но вежа гижӧдтӧ ме, Евангелиетӧ лыддя комиӧн. И кутшӧмкӧ торъяс, сійӧ комиӧн тшӧтш ме литургияяс служита. Александр Пивкин нӧшта юасьӧ. Шуӧны, мый яй чери оз позь, а кальмар да мидия пӧ позьӧ. Сідз али мый? Тайӧ кутшӧмкӧ зэв нин кальмар да мидия, сійӧ миян изысканнӧй сёян. Морепродукты, да. Да, уставын гижӧма, мый в греческой церкви благословляется кушать черепокожных. А, сідз на весиг. Ну, морепродукция сідзик шуӧмаӧсь. Вот, но миян тай ӧти бать шутитіс. Но грекъясыс пӧ миянлы уставсӧ гижисны, а аслыс пӧ сэтшӧм сетӧмаӧсь позянлун чӧсмасьны. А мед пӧ эськӧ тані тӧвйисны ӧти тӧв да, миянлы бы и салытӧ благословитісны. Ну да, миян кальмаръясыд да устрицаяс, кодъясӧ, мидияясыд оз тані миян юясын овны, да ведь? Да, да, да. А миян христианскӧй вераас да некымын вож, православиеын мыйлакӧ вот постыс, ме тайӧ лыддялышті жӧ, медся стрӧг. Мукӧдъясыслӧн эськӧ постъясыс, вот сійӧ жӧ, шуам, католикъяслӧн да мукӧдъясыслӧн эм абу, или сӧмын православнӧйяслӧн? Но налӧн небыдджык. Небыдджык. Постыс, да. Ме, дерт, стӧча ог тӧд, но кывлі, мый налӧн позьӧ сыр сёйны пост дырйиыс. Но кыдзи миян Масленицаыд мунӧ, а сідзи налӧн постыс мунӧ. А, сідзикӧн налӧн. Да. Миян сідзкӧ артмӧ ёна стрӧгджык, да? Миян, да, миян, кыдзи вежа батьяс видзалісны, сідзик и ми. А вот шуам, семьяын кӧ верӧсыд тэнад оз верит тіянлы да оз видзас пырӧдчы, а гӧтырыс, шуам, поститчӧ. Тані кыдзи ӧти кывйӧ воны? Татшӧмыс тоже тшӧкыда артмывлӧ. Артмывлӧ, да, но мукӧддырйиыс верӧсыс и ачыс оз поститчы, но нинӧм оз быттьӧ гӧтырыслы шу, мый вот тэ, но оз вомав некыдз сійӧс. Ну а кутшӧмкӧ кӧ зык-шум сыысь овлӧ, к миру призвал нас Господь. Бурджык удж вылад кӧсъян кӧ, поститчы, да, а гортад верӧстӧ оз ков дӧзмӧдны, да. А миян ӧні вот тайӧ нёльӧд вежон нин мунӧ, да, тайӧ постыс. Ті, дерт жӧ, службаястӧ нуӧданныд, ті, ме тӧда, ті службаяс нуӧданныд Слудкаын. Да. Кымын во нин сэні ӧні ті уджаланныд? Но сідзсӧ менӧ благословитісны, кор менӧ пуктісны вежа санад. Сэсянь ми сійӧ 96-ӧд восянь. Окормление миян сійӧ вӧлі. Первой, дерт, вичкоыс вӧлі тупкыса, сэсся миянлы сетісны, и вот 10-ӧд воын, 2010-ӧд воас, сӧмын сэки миян службаясӧс заводитісны вичкоас. А сідзсӧ вӧлі быдсикас керкаясын. А, дерт жӧ, наверно, йӧзыс локтӧны вичкоад. Кыдзкӧ тайӧ каднас ті казяланныд, мый йӧзыслӧн кыдзкӧ вежсьӧ олӧмыс, оласногыс, сёрниясыс? Быд ногыс, дерт, овлӧ. Мукӧддырйиыс и, особенно рытъя службаяс вылас, оз ёна волывлӧны. А сідзсӧ ӧні быттьӧ кыдзкӧ ньӧжйӧнджык небзьӧны, волывлӧныджык. Сы вӧсна мый миян вичко, Давпонса вичко миян, да, сэтчӧ кор ветлан, зэв уна челядьӧс вайӧны сэтчӧ. Вот асъя служба вылас кӧ мунан, челядьыс зэв уна. Миян енсӧ. Вайӧны жӧ челядьсӧ. Вайӧдӧны, да, челядьсӧ. И ёна найӧ окотитӧны. Челядьыс, наверно, гырысьясысь окота пырӧ. Да, да, да. Но миян кадыс этша нин коли, некымын минут. И, гашкӧ, кутшӧмкӧ кывъяс висьталанныд йӧзыслы вот тайӧ кадас, кыдзи асьтӧ колӧ кутны. Кыдзи, гашкӧ, миян Пасха вӧдся локтас, кыдзи пырӧдчыны вот тайӧ, кыдзи петны тайӧ постсьыс, пырӧдчынысӧ ӧд сьӧкыд и петнысӧ тшӧтш сьӧкыд. Кутшӧмкӧ, гашкӧ, тіян эмӧсь вӧзйӧмъяс, пожеланиеяс? Петны-то да. Кор воя служба бӧртиыд, ыджыд лун дырйиыс гортад локтан, и став сійӧ вӧлӧгаыс, и мукӧддырйиыс да, вывтіджык быттьӧ сёйысяс мыйкӧ, сэсся мӧд луннас изжога и быдсяма сэтшӧм висьӧмъяс, нёрпалӧмъяс, да, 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 да. Вот. Сідзкӧ, колӧ кужны на. А колӧ кыдзи монастыръясын, сэні только тэ сетыштасны чашкаын чуть-чуть пыдӧсас винатор, сійӧ пӧсь ваӧн сораласны, сэсся сыр, чери кусочек. И всё. Да, кутшӧмкӧ булочка. Нёрзинчи колӧ, да. А сразу шашлыкъяс вылӧ кӧ мунан. Сійӧ, дерт, больничаӧ веськалан. Да, висьӧмыд лоӧ. Да. Но а кутшӧм кывъяс, гашкӧ, ті кӧсйинныд шуны вот тайӧ лунъясӧ йӧзыслы? Йӧзыслы кыдзкӧ лӧньджыка овны, ӧта-мӧд дорад пыдди пуктӧмӧнджык. Или тадзи пыр колӧ, эськӧ, да? Дерт, колӧ пыр Енмӧс радейтны, матыссаӧс радейтны. Но а тайӧ видзас колӧ ассьыд олӧмтӧ видзӧдлыны. Мый колӧ вежны олӧмад. Ну. Бурланьӧ, дерт жӧ. Да. Да. Мед Ен видзас миянӧс и благословитас бур олӧмӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, вежай Николай, мый волінныд талун миян студияӧ. Ме тӧда, тіян, наверно, ті Слудкасянь локтінныд, ылі всё равно туй вуджинныд, и кадыс тіян, дерт жӧ, ӧні тайӧ вот лунъясас абу уна. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд. Ме волывла, вежоннас ӧтчыд волывла прӧскур да мый да. Да и вежа батьяскӧд. Уджыс тіян тані карас тшӧтш. Советуйтчыны, да. А зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс вежа ай Николай, ми сёрнитім Ыджыд видз йылысь, кыдзи колӧ правильнӧя поститчыны, кыдзи колӧ пырӧдчыны, петны, мыйла тайӧ постыс колӧ. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияын локтас выль гӧсть, а сідзкӧ лоас выль сёрни. Ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.